Таханлерчу дийнахь керста наха эшаме хила йиш шуна шу динах. Цундела боху Дала омра деш шен лайшна боху кхо. Ийман диллина болчу нахана омра до, цара собар дарра, уьш гӀарчӀ аьлла, чекхбевлла, дӀабахара шайн дин тӀехь. «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا», ма боху иза Дала, баккъалла а аьлларша тхан Дела АллахӀ ву, юхана эс тӀехь гӀарчӀ аьлла чекхбевлларша, буху ца болуш, гал ца болуш, кхера а ца луш, эша а ца луш. Шайн кхетамаца, шайн Ӏакъидатца чекхбевлла болу нах, боху Дала, уьш «تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا». Цаьрга эр ду, шу кхера ма лолаш, шу холча ма хиттараш. «وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». Иштта кхаъ бу шуна, шуна лур ю аьлла йолу ялсамани ялар. И маца хуьлу, уьш шаьш ислам дин чу бовлий, юхана цу тӀехь гӀарчӀ олий чекхбовла, уьш буху ца бовлуш. Цундела Дала боху, «ولا يخافوا أحدا إلا الله», тафсирехь боху, уьш кхера ца кхоьру цхьаьллиг цхьанхьа АллахӀ воцчунах. Цундела боху Дала: «فلا تخشوهم واخشوني». Ибн Касир иштта хьадуьйцу. Цундела Дала элира боху: «Шу ма кхоьрийла цу керста нахах, муххале а шу шех кхоьрийла», боху Дала. Ай, аьлча боху Ибн Касиро: «لا تخافوا منهم في مخالفتكم إياهم». Шу ма кхоьлийла царах, шаьш царна дуьхьало йича, царна хилпало йича. Керста нахана ца дезарг аша дарха шу холча ма хӀуьттийла, цара шайна цхьаъ дийр ду аьлла. «واخشوني», муххале а шу шех кхоьрийла, нагахь санна шу шех кхерахь, боху АллахӀа. «أنصركم عليهم», ша тӀаккха шуна гӀо дийр ду шуна цу керста нахана тӀехь, боху аьлла, иштта маьӀна даьккхина Ибн Касир. «وأبيدهم وأظفركم بهم وأشفي صدوركم منهم». Эцу кепара ша шу ойур ду царна тӀе, шу тӀехула дохур ду ша цу керста нахана, иштта шу дегнашна дарба а дийр ду ша. Аьлчи шу дегнаш цомгуш ду цу керста нахах аьлчи, гӀайгӀане ду шу, балане ду шу, и керста нах муха эшор бара те аьлла. Амма шу царах кхера а ца кхоьруш, духу а ца довлуш, шу гӀарчӀ аьлла совци, ша шу и дегнаш чохь болу бала дӀа а баьккхина, паргӀато лур ю шуна, бохург ду бах иза. «وأجعلكم فوقهم في الدنيا والآخرة». Иштта ша шу бусалба нах хуьлуьйтур ма ду цу керста нахана тӀехь, дуьнен чохь а, эхарт дийнахь а. Аьлчи даиман толаме. ТӀаккха шуна тӀехь дерг хӀун ду? Цу керста нахах кхера а ца луш, царна дохка а ца луш, шех бен кхера а ца кхуьйсуш чекхдовлар ду бохург ду боху АллахӀа аьлла долу эцу аятан чохь дерг Ибн Касир. «وقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», бохург, аьлчи Дала боху, Ибн Касиро боху, Дала бохург, ша тахана шуна дуьзна шу дин, иштта шуна ниӀмат шен дуьзна ша, иштта ша реза а хилла шуна ислам дин, иш эццу чохь шу хилар бохург, боху Ибн Касиро. «هذه أكبر نعمة الله تعالى على هذه الأمة». ХӀара ду уггар доккха ниӀмат, хӀара ду уггар доккха ниӀмат АллахӀа делла долу хӀокху умматан. «حيث أكمل تعالى لهم دينهم». ХӀунда аьлча АллахӀ Дала дуьзна дера царна церан ислам дин. «فلا يحتاجون إلى دين غيره». Цу кепара вайн хьашт дац цхьаллиг цхьа кхин дин, ислам дин доцург. Кхо хӀун гойту? Вайн тӀаккха цхьаллиг цхьа дин ца оьшу, ислам дин доцург. АллахӀ бен цхьаллиг цхьа дели ца оьшу, АллахӀан шариӀат бен цхьаллиг цхьа кхин шарӀ ца оьшу, АллахӀан хьукам бен цхьаллиг цхьа кхин кхечун хьукам ца оьшу. ТӀаккха цо хӀун гойту? АллахӀан хьукам бен вай кхин хьукам хила йиш ца хилара. «اليوم أكملت لكم دينكم ورضيت لكم الإسلام دينا», бохург, ша шуна тахана шу дин дуьзна, шу ислам дин ша реза хилла бохург хӀун ду тӀаккха? Дера ду, масала, массеран чӀогӀа лазар ду и дийцар, ислам динна бен кхин дин ца хилар, шарӀ бен кхин хьукам хила йиш ца хилар бусалба стеган. Нагахь санна шарӀ доцуш кхин хьукам цо хоржуш, леладеш, тӀеоьхуш, лардеш и валахьа, иза ислам дин чохь ца хилар гойту цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀокху меттехь ша хьуна хьан дин дуьзна, хьан шарӀ дуьзна, хӀара хьан хилар, хӀокхуьнца хьо вахар ша реза ву боху, хӀокхо хӀан-хӀа бохуш, вода а воьдуш кхин шарӀ хоржуш шена, кхин хьукам хоржуш шена, кхин кхел хоржуш шена. Ткъа иза АллахӀ бохург, АллахӀ реза, ша реза хилла, ша хьуна хӀара хаьржина хьуна бохучунна, АллахӀ дуьйцучунна реза ца хилар ду иза. Цундела бусалба ву бохучо а, бусалба волчо а ислам дин бен шен дин харжа йиш яц, АллахӀ Дела бен шен Дела ву аьлла ала йиш яц, ШарӀ бен шен хьукам ала йиш яц, шарӀ бен шен хьукам я харжа йиш яц. فلا يحتاجون إلى دين غيره ولا إلى نبي غيره، غير نبي صلوات الله وسلامه عليه. Эцу кепара Мухьаммад бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я кхин пайхамар вац цунна хир волуш, я оьшуш а. ولهذا جعله الله تعالى خاتم الأنبياء. Цундела вина элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала тӀаьххьаллера мухӀар тухуш пайхамар. وبعثه إلى الإنس والجن. Цундела Дала ваийтина элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад адамашна а, жинашна а. فلا حلال إلا ما أحله. Цхьаллиг цхьа хӀума я хьанал дац цу АллахӀ Дала хьарам динарг бен. Хьанал динарг бен. Цхьаллиг цхьа хӀума я хьанал дац, ولا حرام إلا ما حرمه. Я хьарам дац цу АллахӀ Дала хьарам динарг доцург. ولا دين إلا ما شرعه. Я цхьаллиг цхьа дин дац АллахӀа вайна ду аьлларг доцург, ислам дин. وكل شيء أخبر به فهو حق وصدق لا كذب فيه. Иштта массо а хӀума АллахӀ Дала дийцина долу, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хаийтина долу, иза дан ма ду ша бакъ а, пуьтуш боцуш а, харц доцуш. ولا خلف, я шеца цхьаллиг цхьа хилпало а йоцуш. كما قال تعالى, Дала ма-аллара: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Хьан Делан дош дуьза ма дуьзи, ша бакъ долуш а, нийсо а йолуш шеца. Аьлча АллахӀан дош даиман бакъ ду, цкъа а харц доцуш, даиман нийсо йолуш ду, цкъаллиг цкъа зулам доцуш. Цо хӀун гойту аьлча, ахьа нагахь санна шарӀ харжахь, цкъаллиг цкъа зулам хир дац цунна, даиман нийсо хир ю хьуна. Амма шарӀ доцуш ахь кхин хьукам харжи, даиман зулам хир ду хьуна, цкъаллиг цкъа нийсо хир яц хьуна, хьо шарӀе АллахӀанна валлалц. Цуьнан маьӀна хӀун ду боху Ибн Касиро? أي صدقا في الأخبار. Бакълуьйш ду иза АллахӀан дош, ша хьадуьйцуш долу дийцаршах, وعدلا في الأوامر والنواهي. Иштта нийсо йолуш ду иза АллахӀан дош, ша деш долу омраш тӀехь а, ша ма де аьлла долу, нехь долу хӀуманна тӀехь а. فلما أكمل لهم الدين, юха АллахӀ Дала ша царна дин, вайна шен дин дуьзина ваьлча, تم عليهم النعمة, тӀаккха АллахӀ Дала цу кепара шен ниӀмат дуьзна вайна. ولهذا قال تعالى, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: اليوم أكملت لكم دينكم, ша тахана дуьзна шуна шу дин. وأتممت عليكم نعمتي, иштта кхочушдина ша шуна шен ниӀмат. ورضيت لكم الإسلام دينا, иштта ша реза хили шуна шу дин ислам хилара. Дала сурат Али Ӏимран чохь ма-аллара: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Милла валахь ислам дин доцуш кхин дин дезаш лелош волу стаг, кхечу дин чохь дин долу муьлхха дика ша къобалдийр дац боху Дала цкъа а. أي, боху цо, فارضوه أنتم لأنفسكم. Дала омра деш боху хӀора адаме, шу реза хуьлийла ислам дин и шайн дин хиларна, кхин дин ма харжийла аш. فإنه الدين الذي أحبه الله ورضيه. И ислам дин дан ма ду, АллахӀан ша деза долуш долу, и реза хилла волуш долу. وبعث به أفضل رسله الكرام. Цундела и ислам дин далуш уггара тоьлла пайхамарш бахкийтина, уггар тоьлла пайхамар ваийтина, тӀаьххьара цунна мухӀар тухуш. وأنزل به أشرف كتبه. Цундела цу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар сийлахь долу жайна даийтина Къуръан. وقال علي بن أبي طلحة, цо аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, عن ابن عباس رضي الله عنهما: اليوم أكملت لكم دينكم, тахана ша реза хили шуна шу динна бохуш долу дашехха, и хӀун дин ду боху, وهو الإسلام, иза ислам дин ду боху. أخبر الله نبيه صلى الله عليه وسلم والمؤمنين أنه قد أكمل لهم الإيمان. АллахӀ лекха волчу хаийта вайна, ша реза волуш долу дин, иза ислам дин хилар ийман диллина болчу нахана. Иштта ийман эцчохь хилар. Цо хӀун гойту аьлча, юха олу вай, АллахӀан дин доцуш кхин дин харжахь, я АллахӀан шарӀ доцуш кхин шарӀ, кхин хьукум харжахь, АллахӀ цунна реза вац, цо деш дерг доккха керстанал ду, дин чуьра ара волуш хилар иза. وقد أتمه الله فلا ينقصه أبدا. АллахӀа и дин дуьзна, цкъаллигза цу дин чуьра эшам хир хуьлуьйтур бац. И бохург ду, таханлерчу дийнахь керстанех динаш муха ду? Цара тӀе а детта, тӀе дӀа а доху, тахана магийнарг кхана ца магадо, кхана ца магийнарг тахана магадо. Эцу кепара церан хьукмаш, церан керстанех шарӀаш муха ду? Тахана хӀара мегаш ду олу цара, кхана мегаш дац олу цара, хӀара хьукум тахана тишделла, юханехь кхин хьукум доккху цара. ХӀинца иштта Ӏа вай олу, юханехь вуьшта Ӏа олу цара. Эцу шайн хьукмах а, эцу шайн динах а ловзарш дина Ӏаш бу уьш. АллахӀа и тайпа хӀума ловш дац. АллахӀа шен дин тӀера я эшам бийр бац, وقد رضيه الله فلا يسخطه أبدا. АллахӀ реза хила эцу исламан динан цо цӀаьллиг цӀа сийсаз дийр дац. نزلت هذه الآية يوم عرفة ولم ينزل بعدها حلال ولا حرام. КхидӀа бо Ибну Касиру далоша, хӀара аят доссира يوم عرفة, Ӏарафатехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. Цул тӀаьхьа я хьанал, я хьарам цхьаллиг цхьа хӀума ца доьссира боху. Аьлча цул тӀаьхьа хӀара аят доьссинчул тӀаьхьа я хьарам хӀума ца хилла, я хьанал хӀума ца хилла. Аьлча кхин хийца ца хийцина. Хьарам деш, хьанал деш, ша дерриге билгалдаьккха охьадехка дара, кхин цхьаллиг цхьа аятан нусх ца дина. وقال ابن جريج وغيره واحد, цара боху, Дела реза хуьлийла царна: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد يوم عرفة ب81 يوما. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аят доьссинчул тӀаьхьа 61 де даьлча кхелхира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муслим хьадисехь. Ислам дин цӀаьллиг цӀа ца хилча санна схьа а диънера, юха цӀа а цӀа ца хилча санна дӀа а гӀур ду. Иштта и да а ду, цӀаьллиг цӀа, цундела ислам, бусалба нах хатталлинчу дийнахьа, цӀаьллиг цӀа вуна хӀара стаг бусалба вуьйтуй олий хьал тӀе волу. Цунна нийса бисмилла деша хууш ца хуьлу, ламаз деш и ца хуьлу, Дела хьахаван и ца хуьлу, исламан арканаш йийца аьлча, уьш йийца ца хууш нах дукха бу. Я ийманан арканаш йийца аьлча, цуьнан арканаш йийца хууш нах дукха бу. Ткъа исламан арканаш дукха атта ма ду: شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ цхьаъ во, элча бакъ во, юха ламаз, марха, закат, хьаж ца. ХӀума атта хӀума ду иза хаьа. И ца хууш бусалба бу бохуш нах инзаре дукха бу. Ахьа хьо бусалба вац аьлча, инзаре хьох латтал чӀогӀа оьгӀазгӀур ву хьуна иза, амма хьан йийца цунна исламан арканаш, исламан пхи рукн, цуьнан баххаш хьан бийца аьлча, къанвелла хийла стаг карор ву хьуна и хаа ца хууш.